Kuv yog koj tus vauv Kwm na, vauv Nuj Nplhaib os. Puas yog me vauv Ntxhee na? Yog kawg. Na los los, kuv hais koj mas. Los kuv haj yam zoo siab os. Kuv niam nyob nyob tos nej os. Me mas los. Koj Ntxhee yuav ob peb lub txiv qaum, txiv lwm tsib thiab txiv nkhaus taw rau koj. Los, me na, los peb mus zaum ib pliag pem os, peb tham os. Los, me vauv zaum no, me vauv zaum nruab nrab. Kuv zaum hauv nruab nrab, koj zaum nruab nrab ho, es koj Ntxhee wb zaum tom ntug no. Kuv zaum no, zaum nruab nrab no, es thiaj tau tham os. Na, cas koj yuav mus ntev ua luaj? Yeej ntev thiab pog, yeej nco koj kawg thiab. Ntev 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 mas nco nco nco. Thaum kuv tseem pom kev tsawv, kuv quaj quaj, me nkauj Ntxhee hais tias, hais rau kuv hais tias, nim no koj los, koj coj me Ntxhee mus hu plig, koj ho coj, koj yuav los tso koj txiv plig no puas tau tso? Kuv txiv tso plig mas twb tso ua ntej dhau los ntev ntev no. Twb tso puag thaum lub 2021 os, twb tso thaum 2021 thaum lub 7 hli 8 hli ntawd lawm. Es koj los tso koj nram xwb los? Kuv tsis los, xa nyiaj mus rau cov kwv tij nyob 52 lawv mam tso lawv xwb. Los ces kuv los zaum no ces kuv thiaj li ncaj qha los ces kuv coj Nkauj Ntxhee wb mus puag Lav Xaus mus saib kuv niam, kuv niam yug kuv mas tuag nyob rau Lav Xaus. Ces kuv coj Nkauj Ntxhee wb mus saib kuv niam tag ces los hu plig kiv tes tas ces wb los saib nej no xwb pog. Los na, kuv hais tias xyoo no kuv hais qhia koj, koj niam thiab koj txiv lawv, lawv tsis nyob hauv tsev. Koj txiv thiab me Xyoob lawv ces thiab me Nuv lawv nyob rawv tim ntawd thaj teb xwb, muab qhov rooj kaw cia, ho koj me ces tuaj nyob pem me Nkauj Ntxhee. Kuv nco nco lawv, kuv niaj hnub quaj, niaj hmo quaj, kuv hais rau lawv, koj tsis pom kev li. Kuv hais rau lawv tias kom lawv txhob mus nyob nyob tsam lawv tsis pom kuv no, khi tsis tau txoj sia nyob tsis pom kuv. Kuv nco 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 lawv. Ob peb hnub ntawd kuv nug koj me tias koj puas tau los no, koj me hais tias tshuav plaub tsib hnub no koj me ho me Maiv ho tau mov liab tag ces lawv hu plig tas lawv tuaj lawv tav li no lawv tsis los kiag ces kuv nco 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 nco. Hnub me Vas los kuv hais me Vas tias me Vas, thaum twg koj me mam los na no hais tias pog, ob hnub peb hnub mam los no, niam Suav ob hnub peb hnub los tsis pom los. Es lawv khwv khwv, kuv hais rau koj me koj phaub hais tias kom kav liam txhob ua teb, kom yug nyuj thiab ua liaj xwb no. Hais los lawv tsis mloog, koj los koj mus xyuas lawv tej teb, koj ho hais lawv seb lawv hais li cas rau koj. Ua ntawd pog, tej zaum mas hnub no tag kis tseem yuav mus nrog phob lawv mus ua teb thiab, mus saib teb thiab pog, txhob quaj na. Kuv ua vauv kuv twb los lawm na, txhob quaj mas pog. Twb los lawm mam li los nrog koj nyob nrog koj hais lus, koj twb tsis laj laj nyob. Me no, kuv hais qhia koj, me ntxhais qhib qhov rais nrad kom tas txhob sov. Kuv hais qhia koj, kuv hais rau koj phaub hais tias txhob khwv khwv. Nim no thaum ub lawv ua ntej los nyob. Ib phaum neeg, ib phaum neeg ne, neb na, neb tsis nco qab ne, koj tsis nco qab yawg ne. Tsis paub ces tsis hlob, xyoo 73 yog. Koj twb tias 73 ne, 73 tiam sis lub caij ntawd mas. Mus me me kuv tsis nco qab los ces yuav tau luag kom thiaj paub. Kuv niam, kuv tub no, koj hu cas ne los? Koj hu cas? Tsis Pov los? Tej na, nej nyob teb chaws no nej thiaj tseem nyob tau ntev ntev os, cov laus nyob tim ub ces cov laus mus, kuv txiv ces twb ncaim peb mus. Lub caij peb nyob no, lub caij peb nyob no ces koj yeej los nyob, koj yeej los nrog peb nyob ne yom? Peb nyob lub qub no tim na. Yog mas. Zoo siab. Ces peb mus los. Yuav mus dab tsi thiab es? Tau Vaj Nyuj los teb los? Mas twb ntsib dua mas. Koj niam tuaj peb los mas koj puas nco kuv? Hlub koj txiv tshaj kuv mas. Niam rau koj txiv nplua txoj nyiaj, kuv mus nrog koj txiv hais koj txiv thiaj yuav cov lus. Dab laug, dab laug Txooj Vaj, Txooj Vaj, dab laug Txooj Vaj los? Txooj Vaj, Txooj Vaj yog. Koj txiv niam muaj txoj sia nyob. Tej hlub kuv, tej hlub koj txiv tshaj. Ua teb koj txiv tsis tau yog txhais yog peb nyob no Hmoob Vaj, koj niam yog peb nyob Hmoob Vaj ne, koj niam los tuaj tim peb txiv peb coj no los ne. Yog nej sawv daws kuv yuav tseem coj nej txiaj ntsig os mas dab laug, dab laug, koj muaj pes tsawg xyoo los tam sim no na? Koj tseem khov, kuv tias koj tseem khov, kuv txiv twb tsis khov, kuv txiv twb mus lawm. Kuv txiv twb lawm thaum 2021 os. Kuv twb tuaj nyob pem no ntev hnub mas, kuv lub tsev no kuv tus tub, kuv tiag tiag nyob puag tim Naj Tias. Koj nyob no, nyob mus mus los los tsev tes daj qhuas nyob tim Naj Tias, tus no yog ib tug tub, nws tsis muaj no mob mob yuag yuag ces tuaj no nws twb nrhiav ub nrhiav no noj. Tus ntev yuav muaj xya yim cuaj kaum hnub no. Peb xav tias yog kuv txiv tsis tau mus ces twb yog coj kuv txiv los ne. Tsis tau, yog lawv tias mob covid no ces mus ces nais muam twb tsis kuaj thiab, lawv mus ib nyuag kuaj ces poob 95 txhiab. Tus tom qab rov qab mus ces lawv kuaj, lawv tseem kuaj muab cov nais muam tawm tswv lawv swb kuv ces kuaj dawb. Rov los pom nej ua niam ua txiv, kuv txiv tsis nyob, kuv txiv mus lawm, rov los pom nej cov niam dab laug, los pom kuv txiv. Yog mas me tub, pom koj hauv nas ces tsis pom tej neeg tes neeg taw li lawm. Peb phom hauv laus tsuv kub thiab muaj txoj sia tso.